Ya Allah Rabbi bantuan kita Nabi Muhammad perlu kita wahai sahabat Nabi kalam surah Assalamualaikum kasih dan bersama semua lagi katakanlah sahabat jo kalau kita kemana dia kita nyawa jo tubuh alanya to sakabe jangan disangko doa mana korisan kodo to sasi orang mandang samunyo ini alim ulama banyak nak kiramat jangan lagi to baca bodoh bumbang jo kalapo manona to ana jo bapo manona mudo kota do ana bapa dia do zat sifat namo kajinya ya Allah jo Muhammad di mana koinyo di mana bana tampaknya tonyo indah pada dia tiki to jalan sama kabata marimo tak mungkin biawa kabar anak buayo tak mungkin wadi kabar anak rusuh tak mungkin tumbuh tanduk di kudo ada puraso dengan pareso ada puraso dengan maraso ini bapo mana angiknya api bapo mana cincin jari bagara cincin karena jari bagara tubuh ada sifat ma'ani ko iyo ujulaan nan sabananya di tentu kanya akan dilalui tentu kalaui akan dilalui kubala kuli lialai supaya nadape bidonan kawi Allah la dua diarat dan kursi di kapal jantung Muhammad Badini di pangkat jantung sabuku dalam hati tampaknya itu di Surabi ini di situ pulau Abu Jaya Badiri paparang jo Muhammad tamanar wahabi ko kalah Muhammad di paparangan tadi negari makan Nabi kok mana Muhammad anggota lah suci anggota sama sekali masuk saruku kampung narani sebuahnya lagi nan ke dalam sidang lah banyak kejadian di masa sekarang biar di negari awak biar di negari orang biar di bukit tinggi atau di padang panjang biar di Solo walau di Cupatan biar di sana awak biar di sana orang biar dia di awak biar dia di orang biar di kemanakan awak atau kemanakan orang lantalah biar nak gadi jo bujang kalau nak gadi nak kita bila lah banyak makai sirawana panjang basirawa pensil lah tertingkuk pinggang lah makai awal lah baju jarang adonan ngeri dipandang kalau nak bujang di masa sekarang jo kaki kini lah bagalang jo talingo lah memakai subah rambut lah merato pulau nak panjang rambut dan hitam lah bercelok pirang lah sarupo banda di bulu moncang kadang lah bantu dan tak ilalang kadang lah bantu ya baru kadang itu tandonyo lah tabat dia pasang lah patui Sumatera Barat sampai dek kampung gadang lah salupa sajo sawah jaladang Bandung baralik minatula pula sebuah lagi kasih dan panana di masa kini orang lomba-lomba menyerahkan anak bayi basi sekolah biar ke SD biar ke SMA biar ke pesantren ke PGA walau ke perguruan tinggi ke calon sarjana diberi biaya berapa juta-juta kau sawah kata gadai kau para kata jual dia nak ke mana di sarjana mendapat kaju kedua SK itu apa mundo joya setengah parangai anak bersekolah pulang sekolah nyodek bapa disuruh puasa parik ngelapa disuruh sembahyang itu nama lebar alasan kabulo sarato jo ayah pai katampe kawan ninyo bapa bagi orang anak pai malana nyegilora unai kalau gua bonta sekali karena indah karena hati ojoran bawa anak pada macok bana khawatir bunga kasih karak kata jom tiara madu kasih dengan asmara kalau bagi itu anak batikola alamat sekolah kapatah di tangan alamat di buayan muridnya aja alamat di BKI ASK keluar bunyi SK-nya tawa tangiang ini apa nak di SC apa nak di panja apa nak di gawi ngado nak
Hanya nanti virus corona ini tuyo nantana iyo laman jang la Oleh
mulai ada mulai Lah menyampaikan tu dia sebentar tekor inilah anak Allah tukang curito Lede para pila dan lede iko namono kasih banyak jo tarimo dan nyusuko Yo nada awala dan iko lede namono sama lagi tu cari lagi tu dengan malam nengko saat nengko memberikan nalik marapule jona adaru nang tukang silawat alai jo tukang curito alikan lagi to baca go pengajian pun ada pulo itu singa dari lai tuanku kita iyo sabana nyonya la tanah kalau la inte mato adalah ceramahnya ini mereka mengaji bara-bara pila ini dalam bataraju kemana di mungkola di basanmu iyo bismillah dilang kabaratamu inilah pengajian dari kami badu jangan kaji surakan lelera lagi kaja pada pedikan dua mati tirai rodi jangan diaterawan lele air ditawan lagi tercurakan rodi puru terapam diutawan di tangan lagi tolak
samaitu janganlah lengah yaitu tubuh yang sabita yaitu rohani nyawa yang jilat indah bakuli pada yang badara indah baure betul masabuan indah barabu dan bahati ayang sabita lademai ko katanto iyo ditari la dengan alemu lani joma toati dia cuaco kulli ma illa minta ka guru lana iyo jula la dengan modika ko tabana yodi lada iyo laito lepado hakikat la diri yang gila bukan inyoza dan ada sifat pun bukan minum ada bukan makan bukan minum bukan makan lalu yo jago etika to jangan supaya naknya to nasi udut maka pado guru kaji ulangan kaji banan dan sadalam nalar sanu pulangnya ne api ko pada sanu pulangnya sagalo alam kulima Allahu layana la ini yaitu Namo hai si wujud muat layujud mutala hati doayat mempaham Matunan kurang ingin dengan kami salah-salahku ibadah Sebuah cara mina ayana lali sebuah cara minah la pegang Di dalam cara mina ado bayang-bayang cara minah kalau ditimbang ayat kardila samisano sarang ayat sabita minaliti bayang-bayang ado di dalam jaramin iyo ujun ama onamonyo yaki ada pun orang yonan badarami wujud muhat namonyo kadi baitulah misal kagantina sekarang ayolah kakurunan tambala surananya to nyawa dengan kulima yaitu kulima la ilaha illallah keputusan paham jota laula masa alamai santoso palangkan rancang diangin batiyo para ubatullah bilang kesalankan janjang takana diam puasa buat pintu tak buka nanti suku datang lagi kurang narparia dilalama orang nan tinggal perasaan nyawa malayang sarugo tak buka batang mudo Tuhan yo
kian la ulu di kami badu lade para pila dengan lade ikon namonyo pakai sambuan la curi ton na putu jago lai putu lade basambo la dari kami lade badu senteng babila di mungko basammo ladi malam kini ojo telau dikio le ale la marapulai nanjoan adaro ala di hadiyo dek tamu-tamu kita ladi mana dari jauh dari dake atau pulo ai tinggal dari solo dari si junjung atau pulo ya dari tanah datar la batu sangka atau pulo dia dari ladenyo padang dan delai kota laki tonangko dari batu sangkanan lati pulo duyuna olan ka alle nangko bari tu bana lati panama to le ale lamara pulai anajo anna ladenyo daro andaro ladenyo paputa ole mulo pertamo le ado ladenyo bakari kan itu lade kado andale tola ora awa ala di bati tu ayo di kampungnya ne pagi tu bari tu nala di danga sabanta cako menjadi marapulai ka tiyo de galanyo dari tanah datar balia malakironyo nan minan tubuya oh iyo nyolai ko nala samo dali odenan nala samo nyako dekito nane basamo nana di samalam nengko Asalio bertemu oleh jarang batu di alema pulai puranyo tamparono ala samo di danga macam nana surano la dari santri la kadanga la denyo pulo di purana yo nyoda pe panakian di danga pulo kararano malam kini buya banyak adisiko banyak nyo hadir menyampaikan tausiah untuk kita bersama. Haleluya ladenyo kita nane hadir samalam nangko Muhammad Arifin lade itu bana namonyo Tuanku bandaru sati kunyang lansi iyo de kuliyo Allah nyo hadina lade iyo di saanku Terima kasih banyak terima nyusuko atas nantosia dari boya kita Kini wasilawan adi malanako Silawe dulang nampak napasan agamo dari sinar barapi onalai ko lade namonyo la samo laki ko cali laki ko danga lade basamo Iyo kini ba akaranca Elai baanan ka elonyo Iyo ay kamana Quran ta inna bari buyo rumi ipuno Maalum nanniyo ladenyo kito dek sari yo sari nambaso Kini dalam yo basilawa kirimis turun danyo kuno Ala datang niyo ladenyo hujan kini nande kalau kasinan ko Sebagai iyo danyo rahmat atau berkat dari yo Tuhan kita Ini bana gitu ladenyo bana bersyukur kita bersama-sama Iyo ay kini lagi bu Aga sapatan la jodoh Odi bari ramanan agak slow Ay peminang iko namonyo Deba tanda tanabana Ode
anak nan mudo-mudo Tentu diberi kesempatan jodoh Irama opop nan iko namanya Sidon iyo laki nawasana Kan itu bana iyo penyanyinya Kalau denan jomblo-jomblo Taiko bana saleronyo Kalau biasi pakia buya Nalai hadir samalam nangko Sabalik tahun nadenai nanti Umur disiram patanyo pagi Tapi apa nanti jadi komuya Bungo asirama api dimakan jauhi Bamulu el tumbuh di hati Irah badan kita kabah pisah lain Tapi aku nanti jadi ini Sabana padia hati dilukui Tapi apa nanti jadi Sabana padia dek corona ndak boleh babini Ya po salah denai dia kandung Apa dosa denai batinggalkan Mengapinangan orang nan batarimo Tapi jo kami adik kamarando Bila dinan kalam belum rasa jo Tentu layo Sakit jo dinan tarang Homo namonyo Tamano malu De dia oe De lamo marando Mano manu de dia oi heka kami bao Itu irama pokmina mama iyo la de bunyiyo Ela samo kami de nyubari di mongko iyo la basamo Tapi kalau nenek hiburan lah macam-macam saat nengko Elai samo kadi bari de pinonton la de nyonengko Kalau untuk ala buya naikkan 20 nalala hiburan la dari tukang nentu itu Kapan iyo para lu irama de kairo Irama iyo la bapa haji nala putih kupiahnya Karano nala di siko banyak ustaz yola di mongko Eta pasukan la kami bari jo irama Arab jadi jo Pusila dunia ke timur tengah basonyo Edena kami la denyo bari jo sila wala dulang nengko Dola bila hiwi Dola Dola bila hiwi Ruwi zikruna Lebih fikir wala Lebih fikir wala Ya Allah ding ding
Arab Saudi. Bal. Irama Makkah. Iyo. Irama Saudi. Kalau disampaikan dek ukuang kuat ni mah. Iya. Bahasa Arab tu gampang. Gampang. Murah. Bahasa Inggris tu gampang. Gampang. Kalau bahasa Arab tu gampang. Murah mana? Ha. Jadi bahasa. Kalau bahasa Arab tu ampias roman je bahasa siko. Nanti semua ke sekolah. Ampias roman je bahasa Padang. Bahasa Padang. Ini contohan. Kita dicari di Nahu Arab. Yo. Di al-kalamu murakkabu mufidu bil wal ila sebut. Nak sebut dah. Cukup dia tukar. Dicari di sarab. Yo. Fa'ala fa'ulu timbangnya nasara suruh dak sebut. Tak apa sebut. Cukup dia tukar selawat. Tukang selai tak sebut. Sebut. Tapi tuan ku bandar satu insya Allah sebutnya tu. Apa sebut? Jadi apa suaranya tu? Kalau bahasa Arab, Yo. kalau bahasa Arab tukang selai itu murah mana? Murah panang. Ini contohan. Contoh. Yo. Ambo lamo ke di Arab. Di Arab. Dek lamo di Arab pandai bahasa Arab ni. Pada suara. Kalau Contoh. Awak menjalo di Arab. Di Arab. Wa jalana wa siraka. Artinya tu. Jalo siraan. Tapi kalau jalur tersangkut di Arab. Jalo tersangkut. Dia bahasa Arab. Kalau di Arab, Yo. wa jalana wa tasangkuti. Artinya. Jalo wa tasangkut. Tapi kalau bahasa Arab di bahasa sangka atau juni gitu kan. Kalau itu dia ambuan. Jambuan. Wa jalana wa tajuni wa salamun dihamburin. Artinya. Jalo wa tajuni salam dihamburin. Kalau dapat ikan. Dapat ikan di bahasa Arab. Tapi ikan. Di bahasa Arab. Wa jalana wa dapatan wa ikatan pawehtan. Apa artinya itu? Jalo wa dapat ikan paweh tu sultan. Tapi kalau dapat udang. Tapi udah Di bahasa Arab. hutan lil mutakin. Awak lah malam tengah malam. Iya. Selawat 2 kali. 2 kali. Tengah malam awih. Awih. Ada lah bahasa Arab. Ada pula bahasa Arab. Dia doa ke tuan rumah. Satuan rumah. Ke buya awak tahu mengerti gitu. Mengenanya tu. Guru bahasa Arab. Jadi bahasa Arabnya. Kalau bahasa Arab, kalau Iya. awak awih tu bahasa Iya. Arab ni kayak Abraham Haji. Kayak Amang Haji. Di contohan. Keluar. Tapi kita luar lagi. Minta itu lamu. Namu. Memang tak panjang. Enggak panjang. Tak dodaka. Agak dudak kak. Asal luar ni lah kang. Itu Minta keluar. Tapi karena ada kata luar lagi, Bu. Lain bisa minta. Diminta yang lain. Ah. Yo, apa tuh? Minta sprit kokon lapang takop teng rock. Minta. Itu arti tahu? Yo. Minta sprit. Sprit, nak ada sprit. Coca-Cola. Nak ada Coca-Cola. Kopi dan nangek. Kalau enggak itu bukan pinang ini. Rock. Ditambah. Tahu rock? Apa tuh? Rokok. Ditambah. Iya. Selain bahasa Arab, apa bahasa India? Bahasa India pandai belum? Pandai. Apa bahasa India mah? India kemana tuh? Ke India. Ke India. Mak tahu bang India. Dengan dia. Pai kuo, dia tekan tua, pai kuo India. Tekan tua ke ke India. Kuo, saya ke India. Ke India tuh. Bahasa Arab, bahasa India. Iya. Hampir sama dari situ. Apa sih itu? Pura India tuh bahasa dulunya bahasa orang awak. Orang awak mana? Apa sih India itu? Selama dengar India mengece. Ngecek. Seremban juga awak. Serem mana aja? Arre, katun jare, lan kue sempat deh. Jadi lan kue sempat deh semua bahasa awak kan? Bahasa awak. Minta sepadehnya tuh. Ada sempat deh. Jadi Kalau orang baca kak bahasa India. bahasa India. Arre, tumere, mengarumbe, kipicik. Kali kalau bahasa tu nak jaleh. Hah? Bahasa nak jaleh bahasa India. Arre, entah he. Itu bahasa India. Tak tahu doh gitu. Nah, kalau snack, Snack. dia bahasa India. Arre, onde, boleh. Apa arti itu? Atau onde lan bilang boleh. Kalau udah kakak bahasa Dewa. Arre. Itu bahasa India. Kakak nomor itu. Karek. Karek. Nah, itu. Jadi kalau orang India itu kakak dan dia. Itu artinya. Itu bahasa India nih. Jadi apa lagi? Kalau pupuak bahasa India aci ayam. Si ayam. Kalau jatuh, Tak benar. kita benang. Kalau kita berselawai, Batalam. batalam. Kalau nak bujang nak gadis ke Semarang di tepi lawi. Baca cewek. Arre, pak cewek nara sek nak kalam. Kalau kita sakit parui, Aski parut. lari ke WC. Itu marah makan kue seperti hajan. Mahajan. Atau pangit tu hajan lagi. Kalau snack yang boleh tuh kawan ini selamat. Hah? Snack yang boleh kawan ini selamat. Are api nyarap. Itu bahasa India. Itu jo irama Arab lajo India bakonco. Sebagai nala intermezzo. Oh sebagai la de bumbunya
laba masjoko mabuhi bakso. Di mana mereka nyalang sagalo si injek mato. Di mana nanaka saju ala di dalam kiro-kiro. Gini kan dituku ajo lai satu nane tambahnya. Kalau tuku anano tambah la para kiahan la perai sajo. Irama la de bangkinang, tuku ala de tambahnya. Maalum irama la de bangkinang, sabanang itu lama sonengko. Ibario agak asiki, tala na jodoh. Tapi nambut ya pagi ana jomblo jatala tarimo. Si ko coba si ku capai, cek tercampak cek lapai. Awak agak labu ya ju jadi marah pulai. Si ko coba ala si ku copai, cek tercampak cek lapai. Apa ya agak ala nasi akhirnya di marah pulai. Awak apa milih ame, tapi lihat tabu baule. Manjoga indah sakit tapi nandapi la orang gay. Asikola ollo no sompai, apa cewek olah pondai. Allah tu bodoh dua dikatai, nampak ajan dolanyo intai. Bajo jang pagi jo potang, babao onda basolang. Tamalu kabake uang, awak ngini bini nak godang. Ayat saat ketika bujang Allah sampai tu, anak anja aju. Lada pe babini sogang baju babini du. Anak uang, eta kona yona awak. Nampak anak gede uang, Allah lupu jo bini awak. Salero samo jo nago, ajo ule malu dua ayam. Napas yula namu kilo, nama batung kong siang jo malam. Siku coba ala siku coba Cita campak cie lapai. Tapi pakia agak sinar barapi, barulah jadi marah pulai. Awak pamilih ome, tapi lihat tabu baule. Manjoga indah sakit tapi cik pun tak adonan dapi. Sekolah ulun sampai apa cewek ala didi saya. Asupo dua dikadai nampak nenek pasti rawa hawai. Bajo jang pagi jo potang, babao onda basolang. Tamalu kabake uang, awak pendek bini nak panjang. Ayat saat tiko bujang lah sampai tu anak jadu. Lana pe mabini sogang buya kini nama bini tigo. Nampak anak uang ala deta kona jona awak. Nampak anak gede uang, lampak araso na bini awak. Salero samo jonago, ajo ulit lama dua ayam. Napa sula nama gilo, nama bakung kung siang do malam. Itu irama bangkina. Kami marilah sebagai bumbunya saja. Sebagai acara-acara walau sebagai intermezzo. Allah itu kuajo irama namo. Allah padang pasir lada iko namonyo. Dengan kambana la sekarang naiko. Sinawadulang akan kami tubuh. Sadarkah anda ini kan kemana? Dilahirkan ke dunia untuk apa? Sadarkah anda ini kan kemana? Dilahirkan ke dunia untuk apa? Untuk surga atau untuk neraka? Silakan pilih mana anda suka. Untuk surga atau untuk neraka? Silakan pilih mana anda suka. Sadarkan dirimu wahai insan. Hidup ini hanya bagai titian. Sadarlah dirimu kawan-kawan. Hidup ini hanya bagai hayalan. Antara hidup yang kita jalani dengan alam yang sedang kita nanti. Sadarkah anda ini kan kemana? Dilahirkan ke dunia untuk apa? Sadarkah anda ini kan kemana? Dilahirkan ke dunia untuk apa? Untuk
hanya bagai hayalan antara hidup yang kita jalani dengan alam yang sedang kita nanti. Itu irama dari lapado kami silawadulang desinar barapi. itu yo sebagai desa buangan dari yo kami nande bado maklum silawai di malam kini memang silawai lah sapasang saja sebagai lagan yang nanyo dakwah dari guru-guru kita memang yakini diumumkan pada masyarakat bersama atau sebagai iyo informasi dari kami nalabadu sana desa cinta itu jo silawai iyo dulang anakku dek kami lah iyo menyiapkan iyo babara pola video caliak di channel sinar barapi kasadonyo di situ neba macam la video sinar barapi ado di sana macam-macam sini lawa edolang ado iyo ela di sana bisa iyo ela di dana o bisa iyo ditonton puno ada pulo iyo de tausia dari guru-guru kita tarano channel sinar barapi khusus untuk yo de agama endela di situ la denyo ado macam tu siah la denyo pulo tetapi kalau nak mana lagu iyo walau lagu lamo caliak di manggali ti channel itu pun iyo channel ambo endela macam-macam denyo lagu ado ne pulo nala di sana kalau iyo lagu nala terbaru dari produksi yo ambo jowo caliak di channel Raja Rekor ado yo denyo sajo endela ne tolong la denyo script beswana iyo nala saudara memang tolong yo lagi subscribe like kasadoyo begitu nani yo nala himbauan la dari ne kami nande badu kalau ado iyo edenyo info komen atau kritikan kasadonyo iyo tulis yo lagi komen iyo na ambo yo baco pulo endela supaya la dena ajale supaya na iyo la denyo nyato itu sebagai iyo informasi iyo pengumuman di kami badu dari sinario nande barapi nan sedang mengambang dan la curito kini hari ala bare mamala endela dipandang nan la domato iyo lagi gitu yo de bagawa memayo lasana malam sajo kok karayo ay lagu tindam ala macam-macam pulo hidayo indah batulang kamari yo de bagato endela macam-macam pitua gara di kami nan badu kota singgungnya dekanaya kota keserio katurunnya karano yo tadi yo buya gitu laba bisya puno deka ambo sapua salah peo ari patang si puntu indak barat dia deka tonyo situnan nindaklah de bakaka iyo kan jadilah denyo pulo tantu yo kami yo kapamo ne kapadodo sana yo la sodaro enana dowi yo la denyo bana di acara alik de rumah nangko iyo de mano yo na cara dape salah cara toy jo jalanyo ene ta singgung nande kanaya kota geser pulunan katurunnya ano wetagano ani dia jo mama tojo mudo dia jo kaka demikian lagi sagalo dosana kok minum lah sajua maka lama
kesalahan kami yang telah banyak. Nande salah duduk, nande salah jaga, ade salah cari, ade salah gala, kasuala remo, bantala pija, lapi lagu sui, kosaro la banyak, arina jo maaf, yuk kami pinta. Oh sedikit lagi kedosan kami, maklum lagi to lain negari yang tak tahu yang tak puji anta batamu kemudian hari di lebuan golong di pasaran rami Naibia di padang, walau di bukit tinggi, biar di Solo, walau di Sumani, biar di sawah lunto, walau daerah Talawi, biar di Payokumbu atau di Suniki, biar dalam rimbo sedang berburu babi. ya digaul atau dikurangi, walau dilubuk walau dikalawi, anda lagi to sapumanya boi, jangan malu dengan dia duri, malaikat nama santan dengan tangguli. Naiko lupo sana kami menyepoi, aku kami lupo dapode kanti, bawalah kami kakadai nasi sekurang-kurangnya, kakadai kopi abuniannya raun naya kudo bendi Lengan para lumau kami lanaya teksi kepada para lunaya kereta api. Kalau para luna ya pesawat merpati langsung do mana kita lanaya haji. Allah ya Abdallah dia malam kini tukang silawai dicarikan bini. Iko indah nan jando nan gadi-gadi, biarpun jando asalnya banyak piti. Oh biarlah gadi nak apalah poligami, sesudah itu lah ditangkap polisi. Badanan marasai iyo lakan kaki dila kaabana iyo nande polisi. Oh nande ulah tukang silawe batambah bini, tiba di rumah pintu lata kunci. Sedikitnya lagi kasih dan ramai, kinilah tiba masuklah kabacai. Adik-adik rodaro dengan labara pulai, ikonyo kini lah tiba lah kabadarai. Dia malah Padamu kasih telah sampai, ayam nama nang kukuaknya lah badarai. Ibarat emanya buah di galang ramai, ayam nan manang aku kuatnya lah badarai. De ayam nan kala sayoknya de marepai. Langgala cai apa lu ayo lancai. Ibu bapak ka tinggal juga lah de badarai. Kami ka pulang hai jolan ka gontai. Sedikitnya lagi ka andai lah dan tolan kita bagau ala cukuplah samalah. Opi
Jangan kota rasa manilah di dulu jangan Kota rasa pai lambi lali udahkan bawa bapi kialai bala dalam sedikit lagi ke orang yang lagi siko iko imanan ada kami bado baban membare iswa lanako ado di segi silawat lai salaro poiko waduh tak cinta dusana iswa darinya pasankan sajo kami ode bado doa lalu pasankan juo kok indah sampai de angin rasonyo lejo burung tabang pasal ladekan juo kok indah sampai de burung de rasonyo olayangkan sore eka sopiro oto lamojo lambe eka sampai juo Leko indah sampai de sore de rasonyo turi langsung de kala rumah tanggo ai kuliahnya gitu nak bala tamu muko kok maleh malui di telepon saja lagi tu bicara lewat nada udara jo telepon masuk iyo lagi niko ayo telepon ganggam kita berbicara nomor telepon nak kami ode pada tu sinar barapi nomornya adodo kartu simpati kado ladonya ado simpati PT lup ado puno nyo aktif kado donyo nomor pertama dengarkan puno iyo jong cakra bagala malin parmato 82 baleh jo sembilan tujuh dua la doni mo la itulah nomor mulu la para tamu nomor kado dangala puno ilham mali itu bana dengan monyo kalau galanya datu agadang basa batua de galanya le kosong delapan lai dua balik jo anan satu tiga la de satunya lai dua lapan ampe la de ampenya itulah nomor iyo nala kado dengan insya-Allah kami lah menerima 20 sampai jam non stop apitnya le bagi tu bana ba iswa nande ta cinto hubungi bana lewat nala udara kalau para lu indah aktif nomor kami lah badu turilah sajo onde lah buya gitu le buya nyo kami nana adola di siko supaya jali supaya denak nyato ini hujan labe Allah tarang ngapulo Allah masih kadenda yo lah bunyinya le hujan la turun sagadang de gado-gado itulah rahmat dari Allah nanti bu acara salah saya hujan lah turun pulo rahmat bana dari iyo lah Tuhan kita le mari bersyukur bersama-sama itu nyobana doa la deno kita malu di akhir tahun September lah dinonanko memang musim apa hujan awak pulang beko tabedo karena bulan patang panihnya samparono tani ayo padi rumput yo kasadonyo kalau di tahun dulu lah di bulan niko awak baru dah undun lah di bulan do begitu nyobana sudah namelanya tu bakal yang ke Eropa lah deno puno onde male
tarikan silawai dulang nangko tigo negara kami iyo silawai dulangnya Lati bodika tar Belgia na ado pulo ado Prancis di pulo nan di bulan do dengan insya Allah orang di sini lakan harimo walau anggo pirun nak ngarati kato-katonyo na itulah bidang iyo nan itu sinar bara pijo panah arjunanya masyarakat la di sekolah tadi doa la de kampuro ala di doa de kambana de ka Allah yo dengan kayo la de baumu la de napanya rezekinya na alam rajo la ibadat la de ka Tuhan bertambah-tambah na de andanya la de ko ado na ramagale bala bojo la de gallenyo Leta bali di namura la di maha tajuanyo ko ado na pegawai na ajo golonganyo dari golongan S1 naik golongan la S2 ko ado na babara hasil bali pe bagando tambah ladang padi la di lai banyak la di hasilnya ko ado bala dapat tulu buah na mua sakadang pao ado nambah para lado la merah-merah buah ladonya mano na babara taruang la panjang taruang na tigo eto ado nambah para tomad hasilnya ba puso-puso ado babara aduri na buahnya sakadang la tinggi oto Enaku ado nambah tarana la kambang biak tarana nya mano batarana iti adaluan sakadang kapalo ado batarana kambing tiok barana la kambalimu Aiko ado la namarando mana pedo do satudaiku lemano nagai-gai babali aku do la de andanyo nanjo kalau mati mantiru pui masuk saru